5 aastat tagasi sattusin ma ühe rahvusvahelise autorendifirma kontorisse Tallinnas. USA's on te loosungiks We try harder, ehk püüame rohkem. Aga Eestis oli see tõlgitud lauseks Meil ei ole ükskõik. See ajas mu Ameerika sõbranna naerma, aga mind pani mõtlema. Meil ei ole ükskõik. Kui me satuks siia 15 aasta või 14 aasta pärast siia saali, kes võiksid olla Eesti parimad ettevõtted siis? Ennustamine on muidugi täitsa tänamatu töö, aga proovime siiski. Kuidas oleks sellise nimekirjaga? Maailma ees. See on väike Tartu firma, kes pööras klassiõppe pea peale. Maailm on virtuaalse reaalsuse platvorm, kuhu lapsed üle maailma lähevad õppima iga päev. Seal saavad nad zoomida läbi linnutee, mängida aatomiülesehitusega, reisida läbi inimarterite. Eestis valminud maailmas on kõik võimalik. Liha AS. See on üks Euroopa esimese ettevõtteid, kes kasvatab liha laboris ja nii hoiab ära miljardite loomade tapmise. Eesti laborites kasvatatud liha saab osta nii poodides kui maitsida Euroopa parimates restoranides. Tema järgmise, Aju AS. Kõik küll arvasid, et arvutikiipide tulevik kuulub nüüd IBMile, aga kõik eksisid. Eesti teadlastel õnnestus välja tulla parima ajusarnase kiipilahendusega. Ja nüüd on Eesti aju igasugustes seadmetes. Alates väikestest nanorobotites meie kehas kuni maailma suurimate teleskoopideni kuu peal. Võtame viimase. EstForce AS. See on firma, mis lõi uue põlvkonna nutikaid tööstuslikke roboteid. Ja need oskavad iseseisvalt igasuguseid töid õppida. Nüüd saadetakse neid ohtlikesse olukordadesse. Maal näiteks kustutavad neid tulekahjusid, parandavad elektriliine ja kaevandavad maal ja merepõhjas maavarasid. Kuul ja Marsil aitavad nad esimesi inimasukaid. Ma tean, et mõni neist ettevõttest võib tunduda ulmelisena. Aga kas me saame väita, et need ei ole teostatavad? Nende loomiseks vajalikud teadmised ja riistad on ju tegelikult olemas. Ja häid ideid tänapäeval on üha lihtsam prototüüpide ja rahastada. Miks siis, miks mitte? Maailmalaval ma pakuks, et Eesti on tänapäeval tuttud selliste asjade poolest nagu Skype ja küberturvalisus ja e-riik ja nüüd e-residentsus. See on kõik super hea. Aga võib-olla peaks sihtima ka kõrgemale. Kõrgemal asub meie mõttemaailm. Mis oleks, kui Eesti paistaks ilma omapärase mõttemustriga? Ja see näiteks koosneks 3 ideest. Esiteks, kõik probleemid on lahendatavad. Olgu eesmärgiks vähiravi või rohelise energia tootmine 10 miljardi inimese jaoks. Kõik probleemid on lahendatavad, kui selleks on tahtmist. Kui füüsika seadused seda ei keela, siis on see võimalik. Me kõik oleme väga osavad vabanduste leidmisel, miks midagi teha ei saa, aga tegelikult ju ainuke reaalne piirang füüsika seadused. Ja viimaseks ja mu lemmik, meil ei ole ükskõik. Meil ei ole ükskõik, mis juhtub inimkonna, maakera ja isegi meie päikese süsteemiga. Ja me usume, et me suudame siin midagi suurt ja olulist ära teha. Kui see on meie mõttemuster, võib-olla ei ole need kõik välja mõeldud ettevõtted enam ulme, pigem tagasihoidlikkus. Me oleme eestlased ja meil ei ole ükskõik.